Mi gente, un videito para YouTube. ¿Se acuerdan el día que yo estaba haciendo un ring de moto? Que estaba dando lástima porque necesitaba un taladro, mire. Ahí está, me lo acabo de comprar. Nuevecito, nuevecito. Cuando es 26 de abril del año 2025. Cuando son, mire, las 10:49. 10:49 de la mañana le estoy haciendo este videito. Mire, ahí está, mire. Ahí está, mire. Taladro nuevo, mire. Taladro nuevo. De paca. No lo he estrenado, mire, ahí está. Ahí está. El videito nuevo para que se lo vacilen. Mire. Y eso que les gusta quitar herramientas prestadas, para mi taller no vengan a estar quitando herramientas prestadas. Se lo digo de una vez. Porque yo nunca consigo con ustedes. Entonces no quiero que estén aquí en mi taller buscando herramientas prestadas, mi gente. Cada vez que yo le pregunto a alguien que si tienen, me dicen que nunca tienen. Para mí nunca hay. Les hablo claro. No los quiero por aquí a la gente quitándome herramientas prestadas.